Matsheloni vhaṱaleli vhoṱhe vhane vha khou nṱalela nga haya matsheloni havha na vho no khou lumelisa ndi Pastor Magogo nga fhasi ha mufarabono vho RR Ṋegota. Ndi khou ṱoḓa uri yo ṱuṱuwedzana nga ipfhi ḽa mudzimu ri tshi zwi ḓivha zwa uri hoyu ṅwedzi ndi ṅwedzi wa vhafumakadzi, ndi ṅwedzi wa vhafumakadzi. Khaḽenda yoṱhe ya ḽifhasi a hu na hone ha pfhi hu na ṅwedzi wa vhanna kana ṅwedzi wa mini ndi wa vhafumakadzi fhedzi u re hone. Zwi sumbedza uri vhathu vha ndeme kha lushaka ri vhathu vha ndeme kha tshitshavha ri vhathu vha ndeme zwivhidzoni zwine ra kereka khazwo ri vhathu vha ndeme kha miṱa ine ra dzula khayo. Ngauri arali vhone vha dzhena muṱani sa mufumakadzi vha yo shandukisa na dzina ḽa muthu we vha mu yela u vho tou pfhi vho ngauri ho ḓa vhone. Hu vho tou pfhi ndi muḓini wa vho Mugede ngauri vhone vho swika muḓini haleluya. Vhone mufumakadzi vha muthu wa ndeme. Heyo a hu na iṅwe mbumbelo ye ya hwala muḓodzwa nga nnḓani ha mufumakadzi. Ndi mbumbelo ya mufumakadzi fhedzi yo hwalaho muḓodzwa Yesu Kristo. O vha o hwalwa nga mbumbelo ya mufumakadzi miṅwedzi ya miṱanu na miṋa. Ndi mufumakadzi fhedzi we a ṱangana na pheini ya u yo beba. A tshi beba vhanna vhoṱhe vha re vhukati ha shango. Ho vho ḓo vha hu si na vha lushaka lungafha ngafha arali vha si vhone mufumakadzi. Ndi ngazwo ndi tshi ri vhone vha muthu wa ndeme. Thaidzo ndi ya uri vhone vha ḓi dzhiela fhasi. Vha vha ndeme mufumakadzi ngauri ndi mbumbelo fhedzi ya mufumakadzi yo itaho uri na muphuresidennde a vhe hone shangoni ndi nga mulandu wa mbumbelo ya vhone vha mufumakadzi. Ndi mbumbelo fhedzi ya mufumakadzi yo itaho uri hu pfhi hu na vhanna shangoni, hu na vhafunzi shangoni. Mufuma, mufunzi muṅwe na muṅwe o fhira kha mbumbelo, o bva kha mbumbelo ya mufumakadzi. Muthu muṅwe na muṅwe o bva kha mbumbelo ya mufumakadzi. Ndi ngazwo ri tshi ri vha muthu vha ndeme. Haleluya! Matsheloni hano ndi khou nyaga uri yo ṱuṱuwedzana nga ipfhi ḽa Mudzimu. Ḽine ra khou ḽi wana kha bugu ya Johana, Johana ya fumi ndimana ṱhukhu ya fumi ndima nthihi fhedzi ndo i wana ndi khou i vhala dzina ḽa Yeso i ri, mbava i tshi ḓa i ḓela u tswa na u shidzha na u vhulaya. Tshe nṋe vha nga mbudzisa uri ndi nnyi hoyo no ri tshe nṋe ndi Yeso uri tshe nṋe nda ḓela tshone ndi uri vha vhe na vhutshilo vha vhu pfume. Ha ngo ḓela vhutshilo zwaho ni, vhutshilo hu uri riṋe ri vhu pfume sa vhafumakadzi nga hoyu ṅwedzi wa vhafumakadzi. Haleluya! Nga iṅwe ṱhalutshedzo ya ri. Tsha fobvu ndi u dzhenelela u tswa na u vhulaha na u tshinyekanya fhedzi nṋe tshe nda ḓela tshone ndi uri vhathu vha vhe na vhutshilo ho khunyelelaho. Haleluya! Ya tshikhuwa ya ri the thief purpose is to steal. And kill and destroy. My purpose is to give them a rich and satisfying life. My purpose is to give them a rich and satisfying life. Haleluya! Kha ri yo livhuwa ipfi heḽi matsheloni anoni. Khotsi yanga vha re ngei ṱaḓulu, ndi fhano matsheloni hanoni ndo khetha dzina ḽavho kha madzina oṱhe. Ndi tshi ri khotsi yanga a thi na ipfi, kha vha nnange meme dza mulomo wanga vha vhe ipfi ḽa vhone. Kha vha yo nḓadza nga ipfi. Ndi vhea mukosi ndi tshi ri Muya Mukhethwa kha ḓe, a ḓe a vhe ene muḓologi a no ḓo vha a khou ḓologa a tshi ḓologela vhana vhavho. Mudzimu wanga Ndi a zwi tenda u ḓivha uri vhone vha ḓo zwi ita vha tshi itela uri vhana vhavho vha wane zwiḽiwa zwa muya. Hezwi vhone vha ḓo zwi ita vha tshi itela ḽavho dzina uri ḽi pfale kha khuḓa dzoṱhe dza shango. Amen. Mafhungo a ṋahasi ndo a vhea nga fhasi ha ṱhoho ine ya ri vhutshilo ha nḓala, abundance life, vhutshilo ha nḓalo. Ndi tshifhinga tsha uri ri tendele o no ṋea vhutshilo ha nḓalo matshiloni ashu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Mbava i tshi ḓa, i ḓela u tswa, i ḓa u vha tswela mutakalo, i ḓo vha tswela zwoṱhe zwe vhone vha zwi vhea, i ḓo vha tswela dzi blessing dze vhone vha ṋewa, dzi phaṱhutshedzo dzoṱhe dze Mudzimu a vha fha dzone, u ḓo vha tswela mutakalo we Mudzimu a vha ṋea wone. Ndi tsha mbava. Mbava i ḓo u tswa, mara ri livhuwa Jesu matsheloni anoni uri tshe ene a ḓela tshone zwi ḓurela nṋe na vhone uri ri nga vula mbilu dzashu matsheloni anoni ra dzhia zwoṱhe zwine ri zwa zwene zwa khou ri kanganyisa, ra dzhia zwoṱhe zwine zwa khou ri vhavha, ra dzhia zwoṱhe zwine zwa ri dina ra zwi vhea phanḓa hawe. Ndi tshifhinga tsho bvisa nyimele iṅwe na iṅwe vha i vhea phanḓa ha Jesu nga no ṅwedzi wa vhafumakadzi uri ene a tshi ḓa, a tshi ḓa gai, a tshi ḓa mbiluni ya vhone. Uri ene a tshi ḓa, Yesu musi a tshi ḓa mani, a tshi ḓa gai, a tshi ḓa muṱani wavho. Vhone vha tou vula fhedzi mbilu uri Yesu a kone u dzhena, a vha ṋee vhutshilo nga nḓalo. Vhutshilo ha nḓalo, ha vha fhi vhutshilo zwaho, u vha fha vhutshilo ha uri vhone vha tou vhu pfuma. Zwi khou ḓurela nṋe na vhone uri ri nga takuwa matsheloni hanoni ra ima nga lutendo ra vula mbilu dzashu uri musi Yesu a tshi ḓa, a tshi ḓa vhutshiloni hanga a wane ndo dzudzanyea, a tshi ḓa vhutshiloni ha vhananga a wane ho dzudzanyea, a tshi ḓa nga ngomu tshivhidzoni tshine nṋe nda kereka hone a wane tsho dzudzanyea. Ri khou amba nga Yesu. Arali ra mu tendela a ḓa, u ḓo dzudzanya nyimele dzoṱhe dzine ra khou ṱangana nadzo. Ndi tshifhinga tsha uri a ḓe a dzudzanye. Nzulele ya muṱa wavho a i nga dzuli yo ralo arali vhone vho mu tendela a dzhena. Nzulele ya vhana vhavho a i nga dzuli yo ralo arali vhone vho mu tendela a dzhena. Nzulelo ya mukalaha wavho a i nga dzuli yo ralo arali vhone vho mu tendela a dzhena. Nzulele ya tshivhidzo tshine vhone vha kereka khatsho a i nga dzuli yo ralo arali vhone vho mu tendela a dzhena. Nzulelo ya dzi bisinese dzavho ri khou amba na nga makwevho mani vhone vha tea u dzudzanya vha ramba ene uri a dzhene nga ngomu bisineseni yavho a i nga dzuli yo ralo haleluya uri nṋe ndi tshi ḓa a tshi ḓa gai a tshi ḓa vhutshiloni havho Yesu a tshi ḓa gai a tshi ḓa vhukati ha muṱa wavho musi Yesu a tshi ḓa ngafhi a tshi ḓa vhukati ha vhana vhavho a tshi ḓa ngafhi a tshi ḓa vhukati ha mushumo une vhone vha shuma khawo. Haleluya! Kha vha mu tendele a dzhene matsheloni anoni. Vhafumakadzi mu tendeleni a dzhene nga honoyo ḓuvha ḽo u tou thoma ḽa ṅwedzi wa vhafumakadzi. Kha ri mu tendele a dzhene uri a ri shandukise, uri a shandukise nyimele dzine ra vha khadzo, uri a shandukise mani. Kha vha mu tendele a dzhene, a dzhene vhukati ha vhutshilo havho. Kha vha mu tendele a dzhene mani, a dzhene vhukati ha muṱa wavho. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri kwengweledza. Yesu uri, Nṋe ndi tshi ḓa, tshe nda ḓela tshone ndi uri vha wane vhutshilo. A vha wani vhutshilo fhedzi, hovhu vhutshilo vha dovha vha tou vhu pfuma. Ri khou amba nga muṋei wa vhutshilo mani, uri ndi ni ṋea vhutshilo ha uri ni tou vhu pfuma. Ndi musi vhone vho mu tendela a dzhena, a tsha dzhena vhukati ha mbilu yavho, a dzhena vhukati ha muṱa wavho. Haleluya! Matsheloni hanoni kha vha mu tendele a dzhene, kha vha tendele Yesu a dzhene, ene muṋei wa vhutshilo, kha vha mu tendele a dzhene, ene muṋei wa vhutshilo ha nḓalo, kha vha mu tendele abundant life, kha vha mu tendele. Ipfi ḽa ṋamusi ndo ḽi vhea nga fhasi ya ṱhoho ine ya ri vhutshilo ha nḓalo, abundance life. Ndi ene a ṋeaho vhutshilo ha nḓalo. Zwi ḓurela nṋe na vhone uri ri nga takuwa matsheloni hanoni ra mu vulela mbilu a dzhena mani, a ri kha ri mu tendele, kha vha mu tendele vha vhukati ha nyimele heneyo mufumakadzi, kha vha mu tendele kha honoyu ṅwedzi wa vhafumakadzi uri a dzhene a vha shandukise, a dzhene a vha shandukise, a dzhene a vha ṋee vhutshilo, vhutshilo ane a vha ṋea hone a vha ṋee vhutshilo zwaho, vhutshilo ha simpulu, u vha ṋea vhutshilo ha uri vhone vha vhupfume vhu vhonale na hune vha kanda uri hu na something kha vhone mani. Vhone ndi musi Yesu vho mutendela a dzhena, vhone vha ye shanduka, u a vha maanḓafhadza musi vhone vho mutendela a dzhena nga ngomu mbiluni yavho. Haleluya! Uri tshe nṋe nda ḓela tshone, Yesu uri tshe ene a ḓela tshone, tshe a ḓela tshone ndi uri riṋe ri wane vhutshilo, vhutshilo hu si vhutshilo zwaho, vhutshilo ha uri ri tou vhu pfuma. Ndi tshifhinga tsha uri ri mu tendele a dzhene, uri nṋe tshe nda ḓela tshone ndi uri vhathu vha vhe na vhutshilo ho khunyelelaho. Ndi uri vhafumakadzi ni vhe na vhutshilo ho khunyelelaho, na muṱani wavho hu vhe na vhutshilo ho khunyelelaho, na kha bisinese yavho hu vhe na vhutshilo ho khunyelelaho, na kha tshiṅwe na tshiṅwe tshine vhone vha tshi fara nga tshanḓa kha hu vhe na vhutshilo ho khunyelelaho. Musi Yesu o ḓa mani, vho tenda u mu vulela mbilu yavho, kha vha mu vulele. Kha vha mu vulele mufumakadzi vha hanefho vhukati ha tshivhidzo tshetsho, kha vha mu vulele a dzhene, a vha ṋee vhutshilo nga nḓalo, a vha ṋeele vhutshilo, a tou vha ṋea vhutshilo hune vhone vha vhu pfuma mani. Ndi Yesu fhedzi o no ṋea vhutshilo uri muthu a vhu pfume. Vhutshilo ho pfuma a vhu wanali tshiphazani, vhutshilo ha nḓalo a vhu rengisiwi, vhu wanala kha Yesu. Nṋe na vhone ro tenda u vula mbilu dzashu ra mu tendela a dzhena, uri ndi a dzhena, u khou khokhonya muṋangoni, vhone vha tou vula fhedzi mbilu yavho a uri a dzhene a vha shandukise nyimele. Vha nga vha vhone vha vhukati ha nyimele matsheloni hanoni, kha vha mu tendele a dzhene. Ri khou amba nga muṋei wa vhutshilo, ri khou amba nga mushandukisi, ndi ene muṋe muṋei wa vhutshilo, kha vha ḓo mu tendela matsheloni hanoni. Haleluya! Yesu uri tshe nda ḓela tshone, hezwo zwoṱhe zwo ṱuwaho nga Saṱhane o ḓo zwi vhuyedzedza, uri tshe nda ḓela tshone ndo ḓo vhuyedzedza zwoṱhe zwe Saṱhane a vha tswela. O vha tswela mutakalo, Yesu uri ndo ḓa nda tendelwa u dzhena fhedzi ndi vhuyedzedza mutakalo. Haleluya! Uri tshe nda ḓela tshone ndo ḓela u vhuyedzedza mutakalo, tshe nda ḓela tshone ndo ḓela uri muṱani hu vhe na mulalo, tshe nda ḓela tshone ndo ḓela uri vhana vhaṋu vha shanduke. Ndi Yesu fhedzi ane a nga ita uri muṱa wavho u dzudzanyee matsheloni hanoni, ngavho nge vhone vha mu tendela a dzhena. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ndo ḽi vhea nga fhasi ha uri vhutshilo ha nḓalo, abundance life. Vhutshilo ha nḓalo a vhu rengisiwi, a vhu wanali tshiphazani, vhu tou tendeliwa. Vhone vha tou takuwa vha dzhia ḽiga ḽa lutendo, vha vula mbilu yavho, vha mu tendela a dzhena. Uri nṋe tshe nda ḓela tshone nda tshi ḓa gai Yesu? A tshi ḓa vhutshiloni havho, a tshi ḓa ngafhi Yesu? A tshi ḓa muṱani wavho, a tshi ḓa gai Yesu? A tshi ḓa vhukati ha tshivhidzo tshine vhone vha kereka khatsho, a tshi ḓa hanefho hune vhana vhavho vha dzhena hone zwikolo, a tshi ḓa hanefho hune vhone vha ita hone mishumo yavho yoṱhe. Haleluya! Kha vha mu tendele matsheloni hanoni uri a dzhene a shandukise nyimele, uri dzoṱhe nyimele dzi a dzeni phanḓa hanga, ni ntendele nṋe ndi ḓo dzi shandukisa. Ri khou amba nga Mudzimu ano shandukisa nyimele. Kha vha mu tendele a dzhene matsheloni hanoni, kha vha mu tendele a dzhene vhutshiloni havho, ngauri tshe mbava ya ḓa yo ḓela u tswa na u tshidza na u vhulaya. Ndi mbava fhedzi ine ya ḓo vha dzhiela mutakalo, mara Yesu, ri livhuwa Yesu a no ri ene a ḓe u shandukisa lungano, ene a ḓa lungano lu ya shanduka, u vha shandukisela nyimele mani. Ndi musi vho mu tendela matsheloni anoni, kha vha mu tendele a dzhene matsheloni ano, uri lungano lwavho lu shanduke, uri lungano lwavho lu pfale, uri muṱani wavho hu shanduke, uri mbingano yavho i shanduke, uri muṱa wavho u shanduke. Ndi musi vho mu tendela mani, u ya shandukisa lungano. Ri khou amba vho tendela Yesu, kha vha ḓo mu tendela matsheloni hanoni. Haleluya! Uri nṋe ndi tshi ḓa ndo ḓela uri ni wane vhutshilo, ni dovhe ni tou vhupfuma, vhutshilo ha ndalo. Haleluya! Kha ri yo livhuwa ipfi heḽi. Khotsi anga vha re ngei ṱaḓulu, ndi khou livhuwa nzumbululo ngafhangafha nga hono ṅwedzi wa vhafumakadzi, ya uri ndi tshifhinga tsha uri ri thoma ri mu tendele sa vhafumakadzi. Kha ri mu tendele Yesu a dzhene a ri shandukisele dzinyimele dzine ra vha khadzo, a shandukise matshilo ashu, a shandukise zwoṱhe zwi sa pfhi vhone. Ndi fara zwoṱhe zwine zwa sa pfhe Jesu zwino nda zwi fhisa, ngauri wanga Mudzimu ane nda mu shumela ndi mulilo u sa sendelwi. Dzina ḽa Yesu Kristo, Mudzimu wanga, ndi a vha livhuwa, ndi tshi livhuwa nzumbululo ngafha ngafha, ndi ri kha vha yo ḓivhonadza. Amen.